Vhe mavu ndi lupfumo, vhe lupfumo lu waniwa mavuni, vhe mavu ndi ifa. Hone muṋe wa mavu ndi nnyi? A re na ndugelo dza u a rengisa ndi nnyi? A re na ndugelo dza u fhaṱa na u kwasha ndi nnyi? Ho vuwa bomepome nga murahu ha u thuthuwa nnḓu dza vhaṅwe vhadzulapo ngei Muleḓane nga masipala wa Thulamela. Nga Ḽavhuṱanu ḽo fhelaho, lushaka lwo ḓo vuwa nga mafhungo a u thuthuwa dzinnḓu ntswa dze dza vha dzo fhaṱiwa fhaḽa Muleḓane. Vha masipala wa Thulamela vha ri vhaṋe vha nnḓu idzo vho fhaṱa kha mavu avho vha si na thendelo, ngeno vhathu vhenevho vha tshi ri riṋe zwitentsi izwo a ro ngo tou zwi tswa, ro tou renga. Ino mbekanyamushumo yo vha i henengei Muleḓane musi zwi tshi itea. Vhahashu ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhode. Muvhigo u tevhelaho u khou ḓa na Clive Mboyi. Vha masipala vha ri ndi kale vho vhudza vhathu uri vha songo fhaṱa kha mavu aya. Vha ri na musi hu sa athu thoma u kwashiwa vho rumela vhadzulapo marifhi u vha ḓivhadza. Hone vhaṅwe vhadzulapo vha ri a vha ḓivhi tshithu nga marifhi ayo. Vha ri vho vhaisala. A zwi khou vhuya zwa mpfara zwavhuḓi ngori ndo rali ndi tshi ḓi ndi sala ndi tshi ḓa hafhanoni nda ndi tshi khou bva ndi vhuhadzi ndo to kolelwa vhuhadzi na vhana zwithu zwine so thi ḓivhi zwori ndi khou to ya gai ndi nga vha ndi khou hovhelela kha musi kha vho 100,000 ngori ho vha hu na tiles hafha ndo ndo fulela nga dzikapa thi ngo fulela nga nga nthuni nga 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 dzi thanda zwidina hezwi ndo ndo zwi renga vho ma 7 vho ma 70,000. Ro vhaisala mbilu ro to zhakea nga maanḓa ngori ro ḓi vhudza ro rali uri ro no vha vhanna ngo rali ri funa u pfulutshela miḓini yashu zwino miḓini yashu ri ḓo ya hani zwi amba uri ndi mafhungo uri ri dovhe ri humele mahayani zwi amba uri vhutshilo ri vhe ri khou tou thoma fhasi futhi ende vhaṅwe ro fhaṱa ngo fhambanana maanḓa uri ri dovhe ri a wane zwi khou vhavhesa nga maanḓa. A hu to vhori a huna ndine nda nga lilela vho ngori muvhuso washu wo ri wo ri wo ri tendela ndo sa ḓivha zwori masipala wa dzhia tsheo a songo thoma zwi fhelela kha masipala na fhedzi na kana hu na zwiṅwe zwiimiswa novho zwine zwa nga tenda ri tshi tambula ngo ralo ngori ri a kukutana roṱhe hafha vhathu na ḓa na ri khokhonyela na ri kha ri yo khetha ra bva ri songo tamba na khofheni ri khou ḓo ni tikedza mara ni si tsha ri imelela ṋamusi ri tshi vho kwashela roṱhe ri a pfha uri a ri ḓivhi uri zwavhuḓi vhuḓi ri khou tea u ita mini gai a thi khou ri vho Ramaphosa vha ri mini ndi khou tou amba uri nyimele thi ri a lamulelana ho vhifha hu funa vho ḓi ri vhudza uri bvani hafha ni ye hafha ra ri ḓo vhona uri ri itisa hani na musi ri sa koni a ri ḓivhi uri zwa ri ḓo itisa hani ngori thi zwinare zwi nga si ṱangane shango ḽoṱhe mara ro kona u phandela nga henedzi 350 ra fhaṱa henedzi dzi one room zwa zwi zwihulusa kha riṋe ya yone double story yashu. Zwa zwino ri na vhaeni vhashu u bva kha masipala wa Thulamela, ri na Vho Khorombisi Gidi vhane vha vha mulanguli wa masipala, ra dovha hafhu ra vha na vha khoro ya Tshivhase Ndi Vho Khotsimunene Vho Vha Kholwi Tshivhase khathihi ra vha na muṅwe wa vhadzulapo vhe vha thutheliwa nnḓu afho Muleḓane ndi Vho Lutendo Ndanganeni. Vhaeni vhanga ndi madekwana ndi khou vha ṱanganedza. Kha ndi mbo ḓi tou thoma nga Vho Sigidi u bva kha masipala wa Thulamela. Vho Sigidi afho he vhadzulapo vha Muleḓane vho kwashelwaho dzinnḓu nga Ḽavhuṱanu vha vha vho fhaṱa hone ndi mavu avho ndi mavu a nnyi? Ndi mavu a masipala. Nga nḓila ḓe? Musi masipala masipala u na fhethu hune ha pfhi ndi proclaimed area zwino area heyi ino khou ambiwa ndi area ine ra ri ndi proclaimed area. Vha ḓo zwi ḓivha sa mimasipala ya mahayani uri ri na mavu a masipala ane a vha proclaimed na mavu a vha musanda ane musi ri tshi khou dealer na issue dza development ri ri sedza nga nḓila zwo fhamba dzo fhambananaho fhedzi hayo mavu ane ra khou amba ngayo hafho a Muleḓane ndi mavu a masipala. Kha vha ḽi fare ngo ralo. Vho Khosi-Munene Vho Tshivhasa, ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri aya mavu ndi a nnyi. Vho Sigidi vha ri ndi mavu a masipala. Vhone sa khoro ya vhuhosi ha Tshivhasa vha ḓivha aya mavu a Muleḓane he vhadzulapo vha kwashelwa hone dzinnḓu dzavho a nnyi? Ndi khou ndi khou livhuwa. Mavu ndi ḓivha A Vho Mailosungwa Vho Thovhele MPK Tshivhasa ndi vhone vhane vha mavu a ḽa Tshivhasa. Avho vho rengaho zwitentsi vhe nnḓu dzavho dza fhedza dzo thuthiwa vha vho zwi wana gai, kha masipala kana vha vho zwi wana musanda kana hanengei kha khoro ya vhuhosi ya Tshivhasa? Ndi khou tama u ḓivha kha vhone vho khotsimunene. Zwitentsi zwi wanala kha musanda wa ḽeḽo shango. Khoro khulwane i tou aphuruva zwo itiwaho kha musanda wa ḽeḽo shango. Ṱhamusi ndi mbo ḓi ḓa kha mudzulapo Vho Ndanganeni kana Vho Lutendo Ndanganeni. Kha vha ri bvisele khagala uri vhone vha tshi renga mavu ayo afho he vha vha vho fhaṱa hone fhaḽa Muleḓane, vho a renga lini, vho a renga kha nnyi? Ndo livhuwa muhashi, nṋe mavu ndo a wana PTO yanga ye nda i fara i khou bva nṱha thavhani mukumbani. Ndo thoma ndo dzula nga 2021 hafhanoni he nda vha ndi khou dzula hone nda khulelwa hone. Vho Tshivhase vha ri mini nga zwine zwa khou ambiwa nga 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 Vho Lutendo? Ndi tshi nga fhindula ḽa PTO, PTO i fhiwa mudzulapo muṅwe na muṅwe ane a vha a tshi khou i ṱoḓa ane a dzula kha shango ḽa Tshivhasa. Sa izwi PTO fhethu hunzhi vha tshi dzi ṱoḓa na kha dzi department dziṅwe vha dzi ṱoḓa for the housing allowance, ri a kona u ṋekedza mudzulapo muṅwe na muṅwe ane a dzula kha ḽa Tshivhase PTO. Hone zwa vhukuma kuma ndi vhone vho rengisaho ayo mavu vho khotsimunene? Ndo ṱalutshedza vho muhashi uri riṋe sa tribal authority a ri rengisi mavu, ri to aphuruva zwine ra vha ro zwi wana kha misanda ine ya vha i tshi khou linda mavu a Vho Thovhele Vho Tshivhase. Vho Lutendo, ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri oyo muthu we a vha rengisela ndi nnyi, o ri ndi ene nnyi, maanḓa a tshi khou a wana gai? Komiti ine vha khou sumbedza uri vhone vha bva Muleḓane mara maanḓa vho a wana nṱha thavhani ngauri nṋe ndi muṅwe wa vhathu vhe nda vha ndi tshi ḓi vuwa ndi tshi ḓi ya thavhani ndo ṱuwa navho iḽo bammbiri ḽanga ḽi tshi ṅwaliwa haningei nṱha thavhani havha vhathu vhe ra vha ri khou tshimbila navho ndi vhone vhe vha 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 khou ri vhiga thavhani haningei nṱha mukumbani ri tshi wana haya mabammbiri na nga ḽavhuna ḽeḽeḽi ri tshi sala ri tshi kwashiwa. Ro vuwa ra ya mukumbani ri khou yo vhudzisa zwa uri zwine ra khou zwi pfa ndi zwone naa zwa uri ri khou ḓo kwashiwa nga masipala. Haningei nṱha thavhani ndi vhone vhe vha ri vhudza uri ni songo ya fhethu a ni nga kwashiwi. Vho Zwigidi, zwi tou nga vhone vho fhaṱa kana vho vha khou kwasha kana vha khou thutha mavu ane a khou wela fhasi ha musanda a si mavu avho. Ndi khou tama uri vha ri bvisele khagala kha ḽeneḽo ngauri Vho Tshivhase vha khou hanelela kha ḽine ḽa ri hayo mavu ndi mavu ane o tendeliwa u bva musanda uri vhadzulapo vha fhaṱe henefho. Vho Mathode, hezwi ri tshi ri ndi fhethu ha proclaimed area ri na ri vha ro redzhisitara mavu na ofisi ya deeds. Zwino heyi bulasi ine phathi yayo pfi 298 kha erf ine ya vha ya 830 ine ya vha afho Muleḓane ndi proclaimed area. Zwine ra tea uri ri sedze zwone ndi zwa uri ri na nḓila mbili ine sa masipala ra shuma na mahosi na zwitentsi zwine zwa vha zwi ha masipala. Ri na disposal, ri na disposal framework ya uri arali tshitentsi tshi tsha ha masipala Tshi muthu u ḓa ha masipala kana riṋe ro advertiser kha newspaper uri zwitentsi zwikene zwi khou vha available vhathu kha vha ḓe vha renge zwitentsi. Naho hu Kana ra mavu ane ita a khou wela musanda. auction hafhaḽa hune vhathu a ri iti kha kha mavu o no wela musanda a ri iti ri tshi shumisana na mahosi mahosi vha ḓa kha riṋe vha ri ri khou ṱoḓa u tshea zwitentsi ngafhi Riṋe ra vha itela survey, ra vha itela pegging, ra vha itela mepe henengei khavho uri vha rengisisa hani a si zwashu. Riṋe muthu a tshi ḓa fhano ha masipala u fanela u vha a na vhurifhi hune ha bva ha Vho Tshivhase kana vhu tshi khou recommenda traditional leader wa local a tshi khou recommenda uri hoyu muthu Ndo mu fha gai, mu fheni PTO, ra kona u mu fha PTO. Vho Sigidi, kha vha ḽi fare Mara arali henefho. hu mavuni a masipala a ri fhi, a ri fhi PTO, ri fha deed of grant. Ehe. Vho ḽi ṱalutshedza zwavhuḓi. Ndi khou tama uri vha ḽi fare henefho, ri thome ri ye mavhengeleni, ri ḓo vhuya ri tshi bvela phanḓa zwenezwino. Ri khou dovha ra vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Ri kha ḓivha navho vhaeni vhashu ndi vho Khorombisgate u bva ngei kha masipala wa Thulamela khathihi na vho Khotsimunene ndi vho Avhakhulu Tshivhase u bva ngei kha khoro ya vhuhosi ya Tshivhase khathihi na mudzulapo ndi vho Lutendo Ndanganeni. Kha ri mbo ḓi ḓa kha vho Zigidi. Vho Zigidi, ndi khou tama u ḓivha uri musi vha tshi ḓivha uri mavu ndi avho sa masipala, vha khou vhona hu tshi khou fhaṱiwa, ndi zwifhio zwe vha ita? Ṱhamusi u amba na vhadzulapo kana u amba na vha khoro ya ya Tshivhase uri vhathu vhane vha khou dzula hafhanoni vha khou dzula nga nnḓa ha thendelo, ṱhamusi ho vhuya vha na nyambedzano dzo nga dzenedzo? Vho kha vha ri ndi sumbedzisa uri ro lwendo helu ro lu tshimbilisa hani. Tsha u thoma sa masipala ri na vhathu vhane vha vha zwipikiṱere zwo sedza hoṱhe proclaimed area uri mveledziso ine ya khou itea afho ndi ifhio. Musi vha tshi khou tshimbila vha tshi wana vhathu vha tshi khou ita zwitentsi, vha vhuya ha masipala vha ḓa vha sedza mepe wavho uri avha vhathu vho no khou ita zwitentsi vho renga zwitentsi nga therifi ya masipala na, hu na pulani na yo aphuruviwaho nga masipala na. Arali ra wana hezwo zwithu zwi songo itiwa, vha ya vha humela vha vha ifha nothisi uri ni songo tshaisa phanḓa, ni khou fhaṱa fhethu hu si hone. Hezwo zwithu zwo itiwa. Ri tshi ḓa kha mahosi ri tshi khou sedza hafho Muleḓane, ro ya ra amba na khosi vha Muleḓane na civic na muward councillor henengei, vha ḓo zwi ḓivha zwori area iṅwe na iṅwe kana ndi mahosini kana ndi ya masipala i na muward councillor. Havho vhathu vha sumbedzisa uri riṋe havho vhathu ro vha vhudza uri vha songo dzula hafho, no vha ḓivha a ri vha ḓivhi. Ri tshi vhuya sa masipala ra kona u ya u ṱoḓa court order, ra ya ra wana court order yo nga 2020 ine yo sumbedza zwithu zwiraru, uri havho vhathu vhane vha khou fhaṱa hafho na dzi improvement dzine vha khou dzi ita kana ndi dzi fencing kana ndi mini, a zwi bvisiwe. Heyo order yo fhiwa musherifi uri a ite hezwo zwithu. Musherifi a sathu bvisa vhathu u ya a fha nothisi kha vhathu vhoṱhe. A thi khou amba zwa resolution kana zwa tsheo ya masipala uri tsheo yo ri mini, fhedziha u swika hafha nothisi. Kha heḽi ḽa Muleḓane, vha Musanda Vho Mahwasane vho ḓa na civic yavho zwino kha nṋe hanefha nga February. Ṱhamusi vha tou ri gagaga vho Zigidi nga nṱhani ha tshifhinga, vha tou ri gagaga nga tshifhinga. Vha ri vhoiwe vha masipala riṋe ri khou ya ra thutha ngeni, ri ḓo tou thutha nga riṋe vhane ngauri vhoiwe a ni khou ya ni na resolution ya mahoḽa, ni na court order, a ni khou ita tshithu. Riṋe ra ri hai ri ḓo ya, mara ri amba uri ri ḓo ya lini. Vho Lutendo, ndi zwone na zwa uri vho vhudziwa kana vho fhiwa nothisi ya uri fhethu hune vha dzula hone vha khou tea u pfuluwa? Ndo thoma u dzula nga 2021, a thi ngo wana na tshithu na tshithihi tshine nda tou tshi fara kana nda tshi sainela. Ndi dzula ndi hone hayani a thi shumi, a thi ngo vhona tshithu. Zwine Vho Sigidi vha khou amba a si zwone, a thi ngo wana tshithu nṋe, thi ngo saina tshithu. Na mukhantselara a thi mu ḓivhi. Na musanda a huna tsho tsho bvaho tshi tshi khou ḓa khavho? A huna vhathu vha musanda kana vhe vha ri vhidzelela uri ḓani ri na muṱangano ri ambe na vheiwe. A huna mukhantselara o ḓaho kha riṋe. Court order a thi ngo i vhona nga maṱo anga. Ndi khou shavha u amba mazwifhi kha tshitshavha. Vho Khotsimunene, musi masipala u tshi khou amba uri ho vha na nothisi yeneyi, vhone vha zwi ḓivha na sa khoro ya vhuhosi ya Tshivhasa? A ri a ri ḓivhi na tshithu na tshithihi. Zwine u nga to dovha wa to engedza khazwo hafho zwa uri masipala ngo zwi tshimbidzisa zwone arali a tshi amba zwa mavu na muward councillor kana na mukhantselara hu tshi khou ambiwa mavu ane a vha uri ndi mavu a mahosi, a vho ngo zwi tshimbidzisa zwone ngauri zwe vha vho tea vho ita zwone ho funa vha vha tshi khou amba na vhaṋe vha mavu vhane vha vha na title deed ya shango ḽa Tshivhasa. Vho miḓi ya vhathu Vho Thovhele Vho Tshivhase. Zwino arali mavu a shango ḽa Tshivhasa ḽi tshi vho ambiwa nga dzi ward committee na dzi councillors, hei ri pfa zwithu zwa hone zwi sa khou tou tshimbilisa zwone. Vho Zigidi, hu pfi mafhungo vhone a vho ngo a tshimbidza zwone. Mudzulapo uri ha ḓivhi tshithu nga ha nothisi ine vhone vha khou i amba. Thavhani ha Tshivhase vha khou amba uri a vha ḓivhi tshithu nga ha nothisi ine vhone vha khou i amba. Vha khou dzhia vhuḓifhinduleli naa uri ṱhamusi vha nga vha vha songo tshimbidza nḓila ine vha fanela u tshimbidza ngayo zwa u davhidzana? Muhashi, zwa vhudavhidzano zwo tshimbila zwavhuḓi. Vho Mahwasane ndi headman ya Vho Tshivhase, ndi tsho thoma. Vho Mahwasane nṋe vho tou ḓa ofisini yanga na civic vha mmbudza hezwo zwithu. Tsha vhuvhili tshe nda vha ndi sa ngo tea uri ndi tshi ambe hafhanoni ndi tsha ri nṋe nga tsha vhukoma ndo ṱangana na Vho Thovhela fhethu huvhili ndi tshi khou tou amba fhedzi uri nṋe ndi tshi ḓa hafha ndi khou wana hezwi zwithu mara ndi khou vhona vhathu vha tshi khou encroacher kha area ya masipala. Ra langana uri ri ḓo dovha ra ṱangana hafhu, ra ṱangana nga dzi 13 zwino dza April ra amba nga hayo mafhungo. Nda vha sumbedzisa uri nṋe thi ḓivhi uri musherifi u ḓo vha a tshi khou yo u khura lini. Zwa havha vha mudzulapo vho no khou ri vho khurelwa a vhathu vhona nothisi. Fhethu hoṱhe he ra fhura musherifi o vhonana na vhathu vhoṱhe vhe ra fhura. O vhonana navho nga nḓila-ḓe? Ri na nḓila mbili. Vha ra ḓa kha tshitentsi tshenetsho ra wana vha siho, ri a sia heyo nothisi ro i nambatedza huṅwe na hiṅwe kha tshiṅwe tshithu tshine tshi nga vhoniwa nga vhone musi vha tshi vha hone. Aiwa, kha vha ḽi fare ngo ralo, kha ri mbo ḓi thoma ri gidimele mavhengeleni, ri khou vhuya zwone zwino ri tshi vhina ino mbekanyamushumo yashu, ri khou vhuya. Ro dzhena kha luṱa lwa u fhedzisela lwa ino mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Kha ndi mbo ḓi ḓa ṱhamusi kha Vho Lutendo Ndanganeni, ndi pfa uri vhone tshiimo tshavho tshi hani u bva tshe nnḓu yavho ya khuriwa nga Ḽavhuṱanu u swikela zwino. Tshiimo tshi hani muṱani na vhana vha khou dzula ngafhi nga tshino tshifhinga? Muhashi ndo to ṱoḓa fhethu hune nda ḓo vha ndo khuda hone na vhana ngauri masipala zwe wa ngitela zwone arali wo to mbudza hu na tshifhinga uri kha ndi bve nda ḓo vha ndo ṱoḓa fhethu nyana mara wo mbubela nga half past 4 ya maḓautsha ndi na ṅwana wa 3 wa 3 years na wana manzi na wa 6 years na wa 10 havho vhana vho to vuwa nda soko posa mbete muthihi nnḓa vha ya vha eḓela havhaḽa vhana nda vha fukedza na vhubai ri lwala asma muḓi woṱhe Madina o zhakekanya vhana vha nnḓa vha tshi khou pfa phepho ri tshi tonga vhathu vhane ra bva nnḓa ri vha bva nnḓa ri na basa a ri ngo voutha tshiimo tshanga zwino ndi khou amba ngo rali ndi khou pfa vhuṱungu ngauri masipala wo nṱangula masipala wo ṱangula na vhananga vhana vha traumatize zwa zwino ndi hafhanoni ndo eḓela hanefha ha masipala Ri khou nyaga phindulo vho ri vha ri fhe zwo ri zwa zwino ri ya gai na vhana ngori ro sokou tou humbela fhethu ho dzula lwa tshifhinganyana. Vha khou i vhona nyimele ya mufumakadzi ane a vha mme a dovha vha khotsi a sa shumi a khou aḓela na vhana vha sigisi rumuni nthihi. Ndo vha ndo zama u fhaṱa three rumu yanga nga tshelede ya mundende wa vhananga mara zwa zwino ndo ndi hafha ndi khou pfa vhuṱungu na mbilu yanga ndi khou zwi amba uri ndo vhaisala ro vhaisala vhadzulapo vha Muleḓane. Ndi zwone arali zwithu zwi songo itiswa zwone ho vha u funa vho ḓa vha amba na riṋe zwavhuḓi Vha ri vhudza uri ibvani na vhana vha vheiwe na tshifhinga. Vhana vho vhona iḽa nyimele yoṱhe zwi khou vhavha nga maanḓa. Muhasho we wa three years mulovha uri mma a ri hayani nda ri ṅwananga a ri na haya ri khou vha ri khou dzula hanefha muhashi. Vho Sigidi na Vho Khotsimunene ri khou tama u ḓivha uri vha ri mini, maḓi o tevhuwa o tevhuwa. Ri ita mini, hu itiwa mini nga tshino tshifhinga? Khoro ya vhuhosi ya Tshivhasa khathihi na masipala wa Thulamela a mafhungoni ya tshimbidzisa hani u ya phanḓa? Ṱhamusi ndi thome kha Vho Sigidi. Eh, muhashi kha vha ri ndi vhuyele nyana zwiṱuku hafhaḽa murahu kha mafhungo a court order ngauri vhathu havha vhane vha vha vhe ra vha pheshela vha vha na maloyara vha zwi ḓivha zwa uri vhaimeleli vhavho vho i vhona court order vho to luza court. Zwino ri tshi ḓa kha heḽi ḽa vhuvhili court order arali i na mbetshela ine ya ri eh, sa masipala eh, ni fanela uri ni fhe havha vhathu hezwi masipala u funa uri u tshi ita hezwo zwithu u vhe wo no vhona uri havha vhathu vha ḓo ya gai. Zwino court order a yo ngo amba hezwo zwithu. Zwino i songo amba hezwo zwithu, ri na zwithu zwo no pfi emergency, ra vha na zwithu zwo no pfi disaster. Kha vha kha vha pfufhifhadze Vho Sigidi, tshifhinga tshashu tsho fhela. Ee, zwino nda ndi khou amba fhedzi uri a huna disaster na emergency ye ra i rekhoda. A rina na vhathu vhe vha ḓa kha riṋe vha ri hu na hezwi na hezwi zwine rine ra fanela uri ri zwi ise kha khantsela. Ehe, kha vha ḽi fare ngo ralo. Vho Khotsimunene vhone vha ri mini u bva ngei thavhani ha Tshivhasa? Maḓi o tevhuwa o tevhuwa khea. Eḽi fhungo ḽi iswa hani phanḓa nga u pfufhifhadza? Ya, nga u pfufhifhadza zwine wa nga amba hafha ndi mafhungo a uri u tshi thetshelesa masipala u khou tou zwi pfa zwa uri a u khou tou vhesa na ndavha na zwa uri maḓi o tevhuwa o tevhuwa. Nda ndi khou dzhia ungari ha ḓo vha hu khou swikelelwa kha fhungo ḽa uri vhaṋe vha shango na masipala ri vhe fhethu nthihi ri dzule ri ambe nga heḽi fhungo uri vhadzulapo vha tea u itisa hani. Mara ndi khou pfa hu tshi khou ambeswa nga court order ine yanga i khou fha vhathu vha order vho no bva mashangoni a nnḓa hu no pfi vhathu vha fhano South Africa. So ndi pfa uri riṋe sa khoro ri pfa uri a zwi ngo to ri fara zwavhuḓi na zwino a zwi khou ri fara zwavhuḓi nga mulandu wa uri a hu khou bviswa kana u kwashelwa vhathu vha fhano hayani. Nga mulandu wa tshifhinga nda ḓo tou vha fha na tsumbo iṅwe yo iteaho kha vhaṅwe vho itaho zwo no nga zwezwi, mara vho Thovhele Vho Tshivhase vha tenda uri hezwi zwithu zwo itea ndi vhathu, kha ri vhone uri vhathu vha wane vhudzulo ngauri muthu muṅwe na muṅwe fhano South Africa u na pfanelo dzo u dzula. Aiwa, kha vha ḽi fare ngo ralo Vho Khotsimunene. Ṱhamusi Vho Lutendo a thi tshena tshifhinga fhedzi nga sekende dza fumbili ndi khou pfa upfhi vhe wo no kwasheliwaho ni khou ita bando ha masipala. Ndi mini zwine na khou ṱoḓa zwone zwavhuḓi vhuḓi sa vhaṅwe vhadzulapo vho kwasheliwaho? Ri khou nyaga uri masipala u ri fhe vhudzulo ha emergency na vhana vha ye zwikoloni ri vhe ri khou vhona uri vhutshilo vhu ya phanḓa vha tshi khou ri lugisela uri ri nga dzula gai hune ra ḓo vha na vhudzulo na vhana vha vho riṋe ngori vhunzhi hashu a ri shumi. Aiwa vhaeni vhanga ndi khou livhuwa vhukuma ndi Vho Sigidi u bva ngei kha masipala wa Thulamela khathihi na Vho Khotsimunene Vho Tshivhasa u bva ngei kha khoro ya vhuhosi ya Tshivhasa khathihi na mudzulapo ndi Vho Lutendo Ndanganeni. Vha hashu a ṋamusi kha ri a gadze henefha hone ya fhungo ḽeneḽi ḽi sumbedza ḽi songo fhela hu sumbedza thaidzo i kha ḓi vha khulwane vhukuma. Ri ḓo dovha hafhu ra vhuya na luṱa lwa vhuvhili lwa fhungo ḽeneḽi. Nga vha dovha hafhu vha ri lavhelele kha mivhundu yavho kha maḓuvha ane a vha a si gathi a ḓaho, honeha arali vha tshi ṱoḓa u ri kwama, zwidodombedzo zwashu ngezwo henefho. A ḓo vha madekwana avhuḓi kha vhone. Yowa.